Este vehículo viene ya de 2 talleres. El primero le cambiaron las bobinas y las bujías. Y el segundo taller dio su diagnóstico, que la computadora estaba mala porque el misfire persiste. Entonces vamos a pasar a través del proceso diagnóstico correcto. Si en realidad es la computadora, tenemos que verificar que corta el pulso de inyección, la chispa, no lo envía a tiempo o qué. Acompáñenme. Bienvenidos a su canal, Joel Armory in Action. En este caso vamos a tener un diagnóstico de misfire Toyota Tacoma del 2009, en donde ya lo llevó a 2 talleres. En uno le pusieron las bujías y bobinas, parece, y en el segundo taller ya le dijeron que era la computadora. Pero ¿por qué la computadora? ¿Cómo la comprobamos? Bueno, vamos a pasar a través del proceso de diagnóstico. Vamos a escanear esta 2009 Toyota Tacoma. Tiene 211,000 millas. La luz de check engine dice, y ya 2 talleres le dijeron que uno le cambió bujías, bobinas, y otro le cambió las 2 bobinas de enfrente. Y pues vamos a seguir pasos lógicos de diagnóstico. Eso es lo que vamos a seguir. Es interesante porque me está diciendo que los guantes no me dejan. Me está diciendo que el segundo taller le dijo que era la computadora. Le pusieron bobinas, 2 bobinas, la del 1 y el cilindro 2, y le dijeron que era la computadora, dicen. Entonces vamos a ver, vamos a pasar por el proceso aquí. Vamos a verificar códigos y vamos a ver qué. Primero vamos a ver datos congelados. Vamos a pasar por todos los procesos. Uno de ellos ya fue el historial. Es súper importante. Los guantes no me dejan casi agarrar esta. El historial es súper importante. Y la otra es que las condiciones en las que se da, particularmente solo cuando está frío, como 1, 2 o 3 minutos cuando lo arranca, dice, es cuando la falla ocurre. Después de eso el vehículo trabaja en buenas condiciones. Entonces tenemos que hacer esas pruebas en ese momento, porque de lo contrario pues vamos a estar, como quien dice, diagnosticando un fantasma. Entonces tenemos que hacer pruebas dinámicas de acuerdo a las condiciones que está en la falla. Entonces vamos a escanear. Ya en mente ya traigo historial y traigo en mente las condiciones, que es súper importante que está ocurriendo la falla. Es que él me dice, me está diciendo que dice que la falla ocurre frío y como 2-3 minutos. Entonces yo no quiero arrancar este vehículo ahorita. Vamos a crear un plan de trabajo primero. Eso es lo número 1. Crear plan de trabajo, porque realmente yo lo que sospecho es empaque culatas quemado. ¿Por qué? Porque este vehículo, por el alto millaje que tiene, 211,000 millas, aunque es 2009, y voy a verificar vamos a verificar a ver si no está bajo el nivel de anticongelante primero. Bueno, aquí está, y sí, en efecto, las bobinas, esas 2 están nuevas, esas 2 bobinas. Si observamos esa, y pues allá están el 3 y el 4, que son viejas, pero tiene ratas allí. Hay que llevar eso en mente también. Le dijeron que era la computadora, pero que tal vez eso arreglara el problema. Lo que me llama la atención es verificar si está bajo el anticongelante, y si está algo bajo. ¿Qué tanto está bajo? No sé. No se siente que huele. Le haremos una prueba con el block test. Bueno, vamos a buscar primero más datos. Bueno, ya regresé otra vez aquí al escáner. Déjame ver que enfoque. Y ahí están los códigos. P0301, 2300, 300, 302. Ok, vamos a entrar a esta computadora. Y lo que quiero ver es los datos congelados. Quiero ver si me pega esto con la información que el cliente dice. ¿Qué buscamos en datos congelados? Buscamos si en realidad free frame data. Buscamos temperatura, para poder duplicar la condición de esa manera y ver de qué códigos fueron esos. Miren, ahí va a tener datos congelados para cada uno de esos. Miren, me interesa, miren, todos son para el 301, 302, presente y historial. Vamos a ir al presente de freeze frame data de el cilindro 1. Vamos a ver cuándo ocurrió la falla. Me interesa saber cuándo ocurrió la falla. Bueno, ahí está.
una de las cosas principales que quiero saber es la temperatura. La temperatura estaba a 92 grados de la transmisión. Eso significa que acaba de arrancar el motor en mi área. El guante no me deja. Ok, ¿qué otro me interesa? La temperatura del motor. El air pressure sensor aquí estaba corriendo bien. La mezcla estaba estotiométrica. ¿Dónde está el? ¿No tenemos más o qué? Aquí está, mira. All fire count 0. Voltaje 13 punto y algo. Estoy en la página 2 o quiero pasar a la página 3. Ahí estoy en la 3. Curiosamente, miren, en ese momento, según ningún cilindro estaba haciendo, según ve, Misfire en todos dice que ninguno, pero aquí tengo de la temperatura, estaba frío, sí estaba acabado de arrancar. Distancia la última vez que alguien borró el código, 14 millas, o sea, lo acababan de borrar cuando volvió a salir la luz. Bueno, entonces vamos a proceder. Para mí, le voy a hacer una prueba de fuga de cilindros. Eso le voy a hacer a en el 1 y el 2. Eso es lo que le voy a hacer, porque para mí va a tener un problema por allí en sistema mecánico. Y le dijeron que era computadora. Si me pasa todas esas pruebas, pues me muevo a pruebas eléctricas, pero primero quiero ver el fundamento, las bases. Y él dice que nomás arrancándolo y la falla después se va. Entonces voy a hacer las pruebas ya. Bueno, ya quité las bujías y en efecto son nuevas. Y si observamos algo, si enfoca, se ven como que tiene una mancha interna. Y son nuevas, mira. O sea, sí hay químico adentro. Vamos a hacer una prueba de fuga de cilindros. Bueno, aquí tengo ya el ratchet aquí abajo. Le vamos a dar vuelta y voy a poner dentro del cilindro. Y pues normalmente es un pito, whistle, le llaman claxon, como le quieran llamar, pero bueno, lo voy a poner en una bujía para que me indique cuando llegue a punto muerto superior, y va a hacer esto, miren. Okay, vamos a poner el cilindro 1, lo vamos a poner allí y hoy le voy a dar vuelta. Vamos a ver que me indique cuando venga al cilindro 1 en compresión. Que estoy dando vuelta. Ahí está, llegó a TS, el número 1. Hoy le vamos a hacer la prueba de leak down, de fuga de vacío. Vamos a hacer la prueba entonces. Hasta ahí llegó en punto 0. Okay. Aquí tenemos el equipo para ponerle Vamos a poner Vamos a poner 100 libras de presión y vamos a observar el resultado. Bueno, ya quité la tapadera del radiador, lo llené aquí porque le faltaba un poquito. Ya tenemos aquí en el cilindro número 1 conectado y le voy a empezar a poner aire. En mi lado izquierdo está lo que le voy a ir poniendo y en este lado va a estar la pérdida. Aquí, como podemos ver aquí abajo, ya estoy en el punto 0. Y observemos eso, poquito aire le puso, miren, y ya se movió algo aquí, miren. Ahí viene para arriba, miren. Miren, ¿y cuánto le he puesto? Y se está pasando al cilindro 2 también, miren. Una prueba rápida y efectiva, miren. 100. Si ahora le estoy poniendo 100 aquí, tengo 30% de perdión de 30%. 30 y algo por ciento, miren. Y mira esto. Mira esto. Ve. Voy a apagar observen ahí. Ve. Y miren está pasando el cilindro 2. ¿Qué pasó? Oigo un ruido. Sí, ahí está pasando al doble. No suficiente para que me haga funcionar pero escuche.
Miren cuando hago esto, ¿qué es lo que pasa? Como la presión aquí se incrementa. Lo tapo, lo suelto. Bueno, los fundamentos básicos, ¿cuáles son? ¿Cuáles son los fundamentos básicos? Recuerden, ya el compresor ya no me da, ya se va bajando, pues lo apagué. Normalmente tenemos que ponerle 100 para que sea más fácil hacer la matemática, pero aún así, miren, ve, ok. Recuerden, le pusieron bujías en otro lado y le pusieron bobinas nuevas y después dijeron que era la computadora. Él me llamó para que le dijera cuánto le cobraba por ponerle la computadora. Y le dije yo que realmente yo no pensaba que fuera la computadora. Si él quería yo se la podía poner. Pero le digo, pues no hay garantía. Para mí, le digo, 90% esto no es computadora. Pero ¿cómo llegamos a esa conclusión? Pues fácil. Millas y condiciones en las que ocurre la falla. Así llegamos a esa conclusión. No tiene pérdida de potencia ni nada, dice de eso. Y miren otra cosa, las bujías, como les recuerdo, las bujías se ven como manchadas hacia adentro también. Y son nuevas. Esta bujía es nueva. ¿Ve? Bueno, ahí les dejo el tip. No olviden chequear lo básico. Todo este tipo de cosas en las clases que he estado dando los hemos estado enseñando. Desde el manejo de escáner, que siempre decimos que el escáner tiene su lugar, pero que hay que recordar las bases. En estrategia de diagnóstico enseñamos eso también. La prueba de block test me la pasó completamente me la pasó, porque se la hice el día que lo vine a ver, nomás que él me dijo quería que le cambiara la computadora. Le hice esta prueba, mira, para ver el empaque culata y me salió buena. Nunca me dijo que cambió, pero pues la desventaja de que él es CO2, el CO2, entonces cuando son el hydrocarbon, el hidrocarbonos, pues ese sí, se agarra inmediatamente, pero pues no. Bueno, ahí se lo dejo. Ahí está la Tacomita. Yo creo que más que todo va a estar a la venta si alguien está interesado. 2009 Toyota Tacoma. Las bases. Fundamentos mecánicos, eso se comienza. Check the basic, dicen los maestros ahí. Check the basic. ¿Cuáles son las 5 bases? Chequea las bases. ¿Cuál es la siguiente base? Chequea las bases. ¿Cuál es la otra base? Chequea las bases. Un montón de veces. Bueno, ahí está ya. Rápido, seguro. ¿Y saben cuánto me lleva en este diagnóstico? Como 15 minutos creo. Entre todo, conectar y todo esto, sí. Y pues, si observan, ando haciendo diagnóstico móvil. O sea, me lleva más tiempo estar cargando todo esto y haciendo todo ese tipo de cosas, pero bueno, ahí estamos. Estas pruebas ya están de más. Lo único que quiero ver es en datos en vivo. Quiero ver si es cierto. Pues bueno, me tiene que reconocer el cilindro 1 y el 2, pero al mismo tiempo quiero ver a ver si me está produciendo allí en el radiador. Quiero ver a ver si me tira, porque con la compresión se debería. Estaba un poquito bajo, no estaba tan bajo allí. Vamos a seleccionar nomás los datos, select all, y vamos a seleccionar solo lo de Misfire. Quiero ver. Bueno, aquí voy a seleccionar nada más Misfire 1, 2, 3, 4. Vamos a arrancar el vehículo. Vamos a proceder a verificar los datos en vivo. Quiero ir a ver si se ve que tira allá. Está totalmente frío el vehículo. Está totalmente frío. Sí siento que está haciendo Misfire. Yo sí lo siento. No lo está reportando aquí, pero yo lo siento el Misfire. El vehículo se está moviendo, el motor está Vamos a ir a ver. Estas pruebas ya son de más. Ya lo definimos, pero sí está tirando. Sí está tirando el agua. Eso significa que si yo le pongo la tapadera aquí, voy a crear presión. Voy a crear presión porque la compresión se está pasando.
probable por eso no me hizo tanto misfire en este momento, porque como no estoy encerrando presión, si la encierro, la presión se va a ir para dentro del cilindro. Medio se mueve, Ya estoy encerrando algo de presión. Bueno, estas pruebas, como recuerdan, están de más, pero el block test no me cambió, no me cambió de color. No todo el tiempo cambian. Bueno, le voy a hacer la prueba del block test, que eso pues ya solo es para propósitos de colectar información. Pero si observamos, el líquido está azul y la manguera tiene bastante presión. Lo acabo de arrancar y no está caliente. Voy a ver si no me spraya la cara aquí. Le voy a dar suave y vamos a ver si colectamos. Mire, vamos a ver si colectamos este producto de combustión aquí. Voy a apagar el vehículo y le vamos a poner aquí la de fuga del block test. Apagamos el vehículo. Ok, vamos a ver. Nunca me tiró misfire. Nunca, según me dijo que había misfire. Cero misfire, dijo. Ok. Está muy cerca. Normalmente tendríamos que sacarle más para que no vaya a hacer contacto con ese líquido. Tendría que sacarle este líquido de antifreezer. Ok, esta ya le saqué. Vamos a ponerlo aquí y le vamos a hacer esto. A ver si cambia de colores, porque el primer día que vine no me cambió de color para nada. Miren, este líquido no todo el tiempo es efectivo, por la razón de que mide CO2 y el CO2 es producto de combustión, resultado de la combustión, mientras el hydrocarbon sí está presente aquí. El HC es mucho más fácil de recogerlo con una máquina de emisiones, pero por demás, aunque la falla esté presente, ahí la vimos y no cambia. El otro día vine también, que le vine y solo le saqué códigos, y yo le dije que si quería yo le podía poner la computadora a él, pero no sabía si le iba a arreglar el problema. Y le dije que le ofrecía diagnóstico, y pues, si él quería le ponía la computadora, pero para mi forma de ver no iba a reparar el problema. Y ahí está, mira, nada. Lo intenté aquel día también y nada. Bueno, lo variable es que esta herramienta no todo el tiempo nos va a cambiar. Bueno, gracias por sintonizar. Pues completamos este diagnóstico. Esperamos verlo en el próximo. Gracias.